Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Эхиримжи йисара чи район, лугьудайвал, эцигунрин халис майдандиз элкъвенва. Гьабурукай яз районда цӀийи школаяр эцигзава, авай школаяр капитальныйдаказ ремонт хъийизва. И эцигунрин кӀвалахриз екедаказ куьмек гузва районда федеральный, республикадин ва муниципальный программаяр, проектар уьмуьрдиз кечирмишуни. Алай вахт язва и школайра капитальный ремонтар тухунин важиблу вахт я. И кӀвалах гьам республикадин руководстводин, гьам райондин руководстводин кьетӀен гуьзчивилик ква. Чаз чизва хьи, райондин кьил Саид Гусейнович Темирханов жавабдар къуллугърин работникарни галаз саки гьар юкъуз цӀийиз эцигзавай, гьакӀ капитальный ремонтар тухузвай школайриз физва. Развитие образования лугьудай Россиядин Федерациядин программада алай йисуз чи районда ЦӀийи Макьарин, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин, Кьулан СтӀалрин ва ЦӀийи посёлокдин юкьван школайра ремонтрин кӀвалахар тухузва. Къе чун авазва ЦӀийи Макьарин юкьван школада. И программада школада капитальный ремонтар тухузва. Алатай гьафтеда и кӀвалахрал гуьзчивал тухуз, и школадиз мугьман хьана райондин кьил Саид Гусейнович Темирханов, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов, 27 лагьай июлдиз райондин кьиле фейи райондин депутатрин собранидални и школада тухузвай кӀвалахрал са тӀимил кьван чи депутатри, райондин гьакимри наразивал къалурна. Гьавиляй къе и школадиз и кӀвалахар гьикӀ тухузватӀа гуьзчивал тухуз, нубатдин сеферда атанва райондин образованидин управленидин начальник Гьуьсейн Шихбабаев, капитальный эцигунрин управленидин начальник Роберт Мигъланов. Къе чаз и школада ремонтрин кӀвалахар гьикӀ кьиле физватӀа лугьуда чаз и Гьуьсейн Рабидиновича ва и школадин директор Жасмина Камиловна Аббасовади. Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье нубатдин сеферда чун Макьарин юкьван школада кьве корпусдани ремонтдин кӀвалахар гьикӀ физватӀа килигиз, ахтармишиз атанва. Лугьун лазим я, цӀи в рамках федерального проекта развития образования чи кьуд школада физва модернизация лугьузвайди школьных систем образования, капитальный ремонтдин кӀвалахар. И ремонтдин кӀвалахар чна план-графикдин бинедаллаз 10 лагьай августдалди куьтягьна кӀанзава. АкӀ чаз аквазвайвал, и школада кӀвалахар пис физвач, тани рикӀик къалабулух кӀвалахар амазма, 10-15 лагьай августдал и кӀвалахар куьтягьна кӀанзава. И кӀвалахар куьтягьун патал школадин коллективдини чпин пай кутазва, подрядчикрини эхиримжи йикъара чаз аквазвайвал чпин рабочийрин кьадар авайдалай артухарнава, и рабочий вахтни ихьтин яргъалди авайдакай ихьтин зиянвал авай туш, классра къенера ийизвай кӀвалахар я, менфят къачуна чпин кӀвалахар ийизва. Идахъ галаз сад хьиз, и Макьарин кьве корпусда хьиз и кӀвалахар физва Кьуланхуьруьн школадани, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школадани физва, и ЦӀийи хуьруьн второй корпусда. ГьакӀ хьайила цӀи и подрядчикри чна абуруз уведомлениярни ганвайди я, гьабуру чпин вилик квай месэлаяр им вахтунда ва качественно кӀвалахар куьтягь авун хьайитӀа, чаз къведай йисуз ругуд школа акатайди капитальный ремонтдик, чун мажбур жезвайди я гьабуруз лугьуда список неблагополучных подрядчиков гьанизни гун. Ну, а къарар за чиз, за умуд кутазва чун, ахьтин адал аватдач, абуру чпин хиве авай кӀвалахар вахтунда ва качественно кьиле тухуда, и сад лагьай сентябрдиз чи аялар гьардахъ михьи, экуь ремонтнавай классра ацукьда. Идалайни лугьун лазим я, и школайриз гьакӀни вири ремонт авур классный помещениейриз хкведа партайрилай башламишна столар, шкафар, ктабар эцигдай стеллажар, интерактивный доскаяр. Имни ихьтин са хъсан шад хабар я. Са шартӀ галаз, ида садлагьай къачурла, чна аялриз гузвай качество образования лугьудаз, идан нетижаяр артух жеда, муаллимрихъни чи ашкъи хьайитӀа. Лугьун лазим я, отпуск ятӀани, чи кьуд школадин, гьакӀни амай школайрин директорарни са югъни ахъай тавуна киш базардал гьана алайди чкайрал, чпин пайни кутазва, чпин родительский комитетдихъ галаз и общественный контрольни ийизва, качество кӀвалахар еридиз килигзава ва герек хьана хьайитӀа подрядчикар обращаться хьана, попроситьна, агакьдай кӀвалахар хьайитӀа, родителар, чпин муаллимар, чпин техработникарни атана, Макьарин школада гьакӀ са шумудра хьанвайди я, атана чпин пайни кутазва. Школадин директор Жасмина Камиловна, накь куьне авай райондин администрациядин кьилин совещанидал, гьам и депутатрин заседанидал, гьанал райондин руководстводи, депутатри са тӀимил кьван наразивал къалурна, куь школада физвай капитальный ремонтрин кӀвалахар энгел жезва, куь фикирдалди кӀвалахар гьикӀ кьиле физва, и графикда къалурнавайвал кӀвалахар кьиле физвани, вахтундик квай и кӀвалахар куьтягь жедани, гьикӀ я? Чун гьар юкъуз школада авайди я, отпуск аватӀани, зунни чи завхозни гьар юкъуз къвез килигзавайди я кӀвалахар гьикӀ физватӀа. И первый корпусда чаз выделять авунва 11 миллион. И кӀвалахар пис физвач, второй корпусдини, ну, первый корпусдиз килигайла, второй корпусдин кӀвалахар вилик физва. Ихьтин чуть-чуть задержка ава первый корпусдин. ГьакӀ хьайила подрядчикахъ галаз чун гьар юкъуз рахазвайди я, гьада чаз гаф ганва, чпи вахтунда вири кӀвалахар ийида, куьтягьда лагьана. 15 миллион пул чна уже освоить авунва, вири 17, вири 27 миллион хъанвай тир кьве корпусдизни чи ремонтриз, гьабурукай 15 миллион чна освоить авунва ва амай пулни йикъар агакьарна, кӀвалахар вири вовремя жедайвал. Квез бес кьадар рабочияр авани, гьикӀ я? Рабочияр ава чаз, кьве корпусдани 25, 30, 35 инсанар авай йикъар жезва. Инсанарни ава, материални вири ава, инсанар кӀвалах ийизва гьар юкъуз, мичӀи жедалди чкадал алаз кӀвалахзава. Яни ремонтрин кӀвалахар акьалтӀай жеда вахтунда, тушни? Чаз гаф ганва чи подрядчикди, чпи вири авун куьтягьда вовремя.